et täna ma algan ühe sellise looga, mida ma hiljuti kuulsin. See on värske lugu. Pastor Jüri Kusmin, kes muidu on teenimas Jumalat Krimmis Simferoopolis, tema käis siin aastavahetusel käis Iisraelis. Ja siis üks asi, mis nagu sündis temaga seal Iisraelis, oli see, et ta ostis endale sealt ühe ilusa uue käekella. Ja see käekell ei olnud mitte odav, sellise ilusa korraliku kella, ta näitas ka seal internetis seda kella. Inda ta seal ei ütelnud, aga vahet sellest, aga ma usun seda, et me mõistame, et rublades on kõik asjad väga suurte numbritega, igates kallis see oli. Aga siis talle seal kaupluses, kus ta seda ostis, öeldi talle seda, et kui sa nüüd Iisraelist ära lähed, siis sa võid minna lennujaamas ja saada tagasi sellest kella maksumusest 17%. Ja noh, et nagu ma saan aru, et see nagu tax free või kuidas me seda ka nimetame, eks, et sa saad nagu selle raha, et sulle lausa makstakse see sularahas tagasi ja tal oli väga hea meel, et peagu viiendiku saad ju tagasi ja ta läks rõõmsasti sinna lennujaamas siis sinna paika ja kohta juba, kus oli see võimalus, et seda raha tagasi saada, kui ta oma paperid ja asjad seal annab ja et seda teha. Aga kui ta sinna läks, siis juhtus nagu seal minnes, ta oli koos sõbraga, ütles, et ma mitte midagi muud ei teinud, ma ainult nägin sedasi, et seda raha, mida ma varsti saan ja siin sõbrale siin oota ja et ma lähen võtan oma raha kõigepealt ära ja siis vaatame, mis edasi saab. Aga siis ta kogeb äkki sedasi, et Jeesus on tema kõrval nagu kurb. Et ta küll läheb rõõmsasti oma rahale järgi ja siis ta küsib, et Jeesus, mis viga on? Et miks sina nagu kurb oled? Et mina, tema ju rõõmus, et lähen raha võtma praegusel hetkel ja et ta sai hoopis uue lahenduse, et jäta see raha Iisraeli riigile, sest et vaata need maksud ja asjad, mis oleks läheksid selle riigile, et jäta see sinna. No ta tegi kohe selle ebaratsionaalse otsuse, et jättis selle raha ja tegelikult tuli rõõmsana ära. Ja ta mõtles, jah, võib-olla paar nädalat ja ma oleksin selle raha kulutanud, aga nüüd ma nagu selle külvasin ja jätsin puht otseselt seda just sellele riigile. Ja kallid, see lugu tegelikult kõnetas mind väga. Ja ma usun seda siia, et ma täna ei hakka kõik asju rääkima, kus mina teen oma ebaratsionaalsed otsused ja asju ja võib-olla igal asjal on nagu oma aeg, kui me neid asju saame nagu välja rääkida. Aga kallid, täna mu sõnum ongi selline, et tahan rääkida nendest asjadest, nendest ratsionaalsetest ja ebaratsionaalsetest valikutest, mida me võime oma elus teha. Ma usun seda, et kui oli otseselt kohe mõtleme, siis on nii, et see ratsionaalne on ju väga mõistlik ja hea. No, see sõna ratio tuleb tegelikult ladina keelest ja tähendab mõistust. Nii et see on mõistuse valik, see ratsionaalsus. Ja ma usun seda, et meil ongi nüüd paljud terminid on muutunud, noh, ütleme, nii imelisteks ja headeks ja kasvi see ratsionaalsus või humaansus või noh, ütleme, need on nagu saavutanud, ütleme, inimkonna keskel sellise väga positiivse koha, et me mõtleme, et kui humaanne, siis on väga hea, eks, no see tegelikult tähendab inimlikust, ma täna seda üldse ei hakka lahkama, sest seal on väga suured kravid. Ja siis on see selline, see ratsionaalsus on samamoodi, kui täna näed oleme selle juures, et siis seegi saab natuke see nagu täiesti troonilt tõugatud. Ja ma tõukan seda Jumala sõnaga. Ma teen lahti õpetuse sõnade 3. peatüki 5. salmi. Õpetuse sõnad 3:5. Looda issanda peale kõigest südamest ja ära toetu oma enese mõistusele. Ma usun seda, et mõistuse inimestel on sellist salmi päris raske lugeda, et ära toeta oma enese mõistusele. Aga ometigi see on Jumala sõna ja see on Salomoni tarkus, kellele Jumal oli väga suure tarkuse kinkinud, polnud ühtegi võrdset temale sellel ajal siin selles maailmas ja sellepärast kiitus Jumalale, et see tarkuse raamat on meil ka just õpetuse sõnade näol väga võimsalt olemas ja usaldame Jumala sõna. Ja täna sellepärast on niimoodi, et ma usun seda, et see jutt täna võiks olla nagu õnnistuseks ja julgustuseks nendele, kes juba on teinud ebaratsionaalseid otsuseid. Sellepärast, et sa oled võib-olla teinud mõne asja, su süda nagu kripeldab sellepärast, et kuule, et ma tegin, noh, ütleme nagu, vahest nagu vaimusunnil või vaimu ajal mingisuguse otsuse, noh, mis ei ole kõige targem. Ja tead, ja mõistus ründab sind selle koha pealt. Seda süüdistab sind, et rumal olet, et vaata, mis sa tegitad, eks. Et niimoodi ei elata ju, keegi ei ela niimoodi, et peab ikka õieti asju tegema. Ja sellepärast ma usun seda, et see sõna on täna sinule julgustuseks selle koha pealt, et sa
sa saad oma sellest vaevast lahti. Ja julgustuseks nendele, kes võib-olla peavad varsti tegema teatud sellised ebaratsionaalsed valikud ja otsused. Ja sellepärast ma praegu lihtsalt julgustan sind, et kuule seda sõna ja püüa seda teha. No seal tehakse ratsionaalset otsust, panakse siiber kinni, siis soe läheb välja. Ja nii et see oli ehe näide praegusel hetkel ratsionalismist, mis sündis meie keskel. Aitäh, seda vahest on seda väga-väga vaja. Halleluja. Aga näed, nii ta on. Aga nüüd katsume selle sõnumi juures olla ja mõtlen seda, et võtta, üldse me saame otsuseid ja asju teha elusse nii kaua, kui me elus oleme. Võtta, see on selline lugu, nii kaua kui me elame, nii saame otsuseid teha. Üldse meie igavik, noh ütleme, sõltub nagu nendest otsustest, mida meie siin teeme. No kas või suri voodil, vaht ei ole. Aga peasid, kui see viimane otsus on õige. Röövel ristil on niimoodi, et üks nendest siis, kes palub issandagast armu, ütleb, et issand, mõtle minule. No ta teeb kõige ilusama ja parema valiku, mis iganes teha saab. No ütleme, et kas ta tegi seda kuidagi väga ratsionaalselt vaevalt seda. No kas sa ei olla ratsionaalne, et kui sa vaatad ühte endast hullemas olukorras olevat inimest. Tema oli lihtsalt nööridega seotud ristikülge, aga teine on naltega pekstud. Ja siis sa palud tema käest, et aga kuule, aita sina mind, et mõtle sina minu peale, et kui sina oma kuningriike lähed. Ütleme, et mõistusega oli see täiesti ullugu, sellepärast, et mul natuke see parem, mina nööride vahel, tema naltega. Ja aga ta ometigi vaata südamega tundis sedasi, et selle mehe käest tasub praegusel hetkel päästet ja abi paluda. Ja ta tegi seda. Teine ei teinud seda. Teine hoopis pilkas seda ja sellepärast oli see nii, et me näeme, et seal olid kohe need erinevad valikud olid täiesti kõrvuti siin olemas. Aga kallid, me täna oleme siin ja meie käes on võimalused. Ja sellepärast on see nii, et ütlen sedasi, et paljud need õiged valikud, mida me teeme, tunduvad täiesti ebaratsionaalsed. Kindlasti on see niimoodi ka, et väga paljud inimeste jaoks tundub täiesti ebaratsionaalne, et tulla pühapäeva hommikul ja istuda siin teatud paar tundi ära siin Jumala kojas, üldse sõita selleks, kulutada selle jaoks autokütust, võtta selleks aega, teha neid asju, see tundub kõik siuken, et no kuule, et sellel ei ole nagu sellises, noh ütleme, mõistuse poole pealt nagu sellist tähtsust. Aga ometigi me näeme seda, et on need inimesed siin selles maailmas, kes seda teevad. Ja kiitus Jumalale iga usu inimesest, kes on ka Eestimaal. Ja seda mina olen nautinud ja vaadanud seda, et võtta, kui inimesed tulevad päästmisele. Elasid oma elu täiesti nii, et absoluutselt, sest Jumalast ei teatud tühjagi midagi. Elasid oma elu kõigi oma selliste harjumuste ja tavadega. Ja siis ühel päeval, kui saad Jumal omaks, hakati käima Jumala kojas ja jäädigi käima. Ja ma ikkagi imestan, ikka vaatan, ja muud kui käivad. Sest et võib-olla minul ise endal oli nii, et noh, sündisid lapsena sinna perre, kus oldigi Jumala kojas ja kogu aeg oldi. Ja sellepärast võiks ütelda, et noh, võib-olla välja arvatud paar aastat, kus ma sõjaväes olin, siis oli sellised Jumala kojas käimisi üldse nagu arvemini. Sest et teatud puhkudel, kui noh, pääses ja linnaloaga sai, siis läksin ka, aga siis läksin kohe ka, kui nagu pühapäev oli. Et ega siis ei olnud ka mingisugust muud valikud, kui ainult lahti lasti. Ja sellepärast aga, no siis on niimoodi, kellele on lapsena õpetatud see tee. On lihtsam. Aga ma ikka imestan neid, kes teevad keset oma elu äkki ühe sellise pöörde ja hakkavad liikuma sellel uuel teel. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et muutused on võimalikud ja neid saab teha. Ja sellepärast vaatame usus iga inimese peale, et inimesed saavad nende muutustega hakkama ja just ka õigete ja heade muutustega. Apostel Paulus on üks väga tugev näide, kes teeb oma elus ühe äkilise muutuse, kui ta Damaskuse teel kohtab issandaga. See ei olnud tema jaoks ka selline, võiks ütelda, mõistusega mingisugune hea otsus. Sest et see elu, mida ta ennem elas, oli selline, ta liikus ülempressite keskel, ta sai kirju ja pabereid. No tal oli, ütleme, Iisraelis oli positsioon, oli kõrge ja head oli austatud. Aga selle järel, kui ta issand omaks sai, siis enam seda positsiooni olnud. Ta sai tohutu taga kiusu ja vaenu ja hädaosaliseks. Ütleme see, ennem ta kiusas taga teisi, aga hiljem ta sai kohutavad tagakiusu just ise ka ja sellepärast see ei olnud, ütleme, mõistuse poolest ei olnud absoluutselt see tark otsus. Aga ometigi ta tegi. Temas sai selline evangeeliumi kuulutaja, kirjade kirjutaja, meil piiblis need kirjad siin olemas ja sellepärast ja kui suureks õnnistuseks on ta olnud tegelikult paljudel inimestele läbi aegade ja meile ka siin hulgas ju. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Nii et radikaalsed muudatused on võimalikud. Nii nagu tema ütles seda
arvan kõik pühkmeks ja hakkas elama ühte uut elu ja seda koos Kristusega. Parimad muutused on siin selles maailmas, kui me anname ruumi issandale, lubame temal sisse tulla. Ja see on selline lugu, et selle otsuse peame meie tegelikult ise tegema. Mitte keegi seda meie eest ei tee. Võtame ühe järgmise sellise otsuse tegija. See on Luka evangeelium 19. peatükis, Sakkius. Noh, tal olid seal sellised ratsionaalsed ja ebaratsionaalsed otsused, vaheldumisi, võiks ütelda, mida meie võime nagu lugeda. No ta tahtis Jeesust näha. Kuna lühike oli ratsionaalne ronida puu otsa, sest et siis oled pikem. Ja ronis puu otsa ja nägi Jeesust. Aga ta ei kindlasti osanud arvatagi seda, et järgmisel hetkel Jeesus seisatab seal puu all ja kutsub teda seal alla hoopis ja et ma täna tahan hoopis sinu kotta jääda. Ja ta võttis Jeesuse vastu. 8. salm sellest ütleb ühe sellise otsuse, et Sakkius ütles aga issand ette astudes, vaata issand poole oma varandusest ma annan vaestele. Seda ei käsi mitte ükski käsk, et pool varandus tuleb anda vaestele. See ei ole mitte kuskil niimoodi, et seda peab tegema. Seda ei pea tegema. Aga see ebaratsionaalne otsus, see tuli temal endal, sest et midagi oli tema sündinud, et ta oli suuteline sellist otsust tegema. No see, mida ta järgmiseks ütleb, ja kui ma olen kelleltki midagi välja pressinud, siis ma annan 4-kordset tagasi. Seda ütles käsk. Ja seda ta tegi ka. Ja tähendab, et nii palju ülekohut ta ei olnud teinud, et need tagasimaksmised mahtusid vähemalt selle poole sisse. Ja ju tal endale ka jäi, et ega ta ennast ka paljaks ei teinud siis päriselt. Eks? Ja sellepärast, aga me näeme seda, et põhimõtteliselt on, ta teeb väga, väga suure ja võimsa otsuse sellel hetkel. Ja nüüd on niimoodi, tema on teinud oma otsused. Me ei näe seda, et Jumal ta käest seda küsiks või Jeesus teda nagu hakkaks rääkima, et kuule mees, et sa peaksid seda tegema. Ühele rikkale noorele mehele ta ütles kohe, et kuule müü maha, eks kõik ja järge mulle. Siin seda ei ole. Aga Jeesus ütleb selles olukorras nüüd Sakkiusele kohe. Täna on sellele kojale tulnud pääste, sest ka tema on Abrahami poeg. Ja sellepärast kallid. Ja vaata, nüüd on niimoodi, et see selline otsus, mis ei ole mõistuslikult võib-olla kõige targem ja hea, põhimõtteliselt on niimoodi, et issand kiidab selle jaoks ja ütleb, et nüüd on tulnud suured õnnistused. Ja kallid, me täna võime lihtsalt õppida, et meie suured õnnistused tegelikult seisavad nende otsuste taga, mida meie teeme. Vaata, see on nagu, vaata, meie elus on niimoodi, et üks osa on niimoodi, et kui me issanda juurde tuleme, seal on see enese salgamise osa. Ja kallid, vaata, me võime armastada siin selles maailmas erinevalt. Me võime armastada väga ratsionaalselt. Jeesus ütleb ka samamoodi, et see paganad teretavad ja armastavad ja neid, kelle käest midagi vastu saab. Ja sellepärast, see on väga ratsionaalne. See on meis olemas selliselt. See on lastes ka niimoodi olemas. Mäletan ise lapsepõlves, kui käisime, võtta lapsepõlvest, käisin koguduses. Ega me käisime nende tädid olnude juures, kellegest kommi sai. Teiste juures me ei käinud teisi tervitamas. Sellepärast, aga neid tervitasime küll, kellel oli teada, et taskust midagi tuleb. See oli väga tark lapsel. Ja laps oskab seda teha. Ja me tegime niimoodi. Ja mangusime vahest ka lausa, et kuule, ma mäletan seda, et ikka räägiti hiljem, ega meil endal kõik need lood meeles olnud, et no tädi, kas sul suhkru tükki ka ei ole? No sellel ajal oli niimoodi, et tüki suhkur oli ka asi, kui see oli taskus, et sedagi küsida ja saada. No praeguse aja lapsed tähtavasti keegi suhkrut ei keegi küsimas siin, et anna suhkrut. Aga kallid, see on oluline. Täna rääkisin sellest vanast palvelast. Meie üks armas, meie kogudus õde Kiina, kes on ka nüüd igavikus, ta rääkis, et tema, kes ka lapsepõlves käis seal, siis ütleme sellel hetkel seal Lenini tänava palvelas, ja ütles, et ja, no tema mustas tüdruk, ta oli pikk seelik seljas, ütles, et seal anti küpsiseid ja saie ja mis seal kõik anti. Ütles, ma tõmbasin oma seeliku saba üles, ladusin kõik sinna sisse ja läksin koju, et siis oma õdedele vendadele ka anda seda kõike. Ja temal oli see ka kõik väga meeles. Ja sellepärast see, kust midagi saab, no see tundub meie jaoks väga tark koht, et sinna tasub ju veel minna. See on väga mõistuslik ja me käitumegi niimoodi. Ja selles ei ole ka, ütleme, no siin selles elus nagu midagi ka imelikku. Aga teatud puhkudel, võtta, tuleb meil käituda niimoodi, kuidas ütlen täna siin, et ka seda ebaratsionaalselt. Kus me hoopis anname midagi vastu saamata. Imu on ju selline, et mis tahab alati saada. Ja võtta siis see jutumärkides armastus ei armastu, kui midagi sealt saada ei ole. Aga kallid, Jumal tahab niimoodi, et meie oleksime tema moodi ja armastaksime nagu tema, sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta andis oma ainusündinud poja. See on selline armastuse väljendus. No väga ebaratsionaalne. Anda ära oma ainusündinud poeg,
ja seda meie päästmiseks, aga ometigi Jumal on seda teinud. See on eeskuju meile. Ja kui Paulus õpetab, Efesuse kirjas õpetab, et kuidas mehe ja naise vaheline abielu on, ütleb, et Kristus on ennast loovutanud koguduse eest. Ja ta toidab ja hellitab. Võtta, see on nagu see armastuse väljendus, et ta nagu midagi teeb. Mitte niivõrd oodates, vaid kui just andes. Ja sellepärast kallid, kui me tahame olla Jumala moodi, siis meis peab olema see Jumala loomus. Et kus me suudame seda teha. Teate, loomust peita ei saa. See on niimoodi, et kui õpetuse sõnades on öeldud seda siga, et juba poisikesest peast tuntakse ära inimese loomust. Loomused tuntakse ära. Jumal valib Taaveti selle pärast ühel hetkel ta teab, et võtta ta süda on siukene, et ta on valmis tegema ja kuuletama minule ja tegema neid asju, mida mina tahan ja teeb selle valiku. Paulus oli samamoodi loomuse poolest ära valitud, hästi innukas ja ainult, et pööra õiget pidi, et last teeb õiged asju ja oli ka asi nagu korras. Ja sellest loomus on väga, väga oluline asi ja sellest ärge lõhkuge neid laste loomuseid, ma mõtlen sedasi, sest et meie vahest on niimoodi, tahaksime seda loomust kuskile purki panna, sest see tundub nagu väga vägev olema vahest, aga kallid, Jumal teab, iga ühe loomust ja seda nagu, kuidas ütelda, nagu eriti nagu peita ei saa, vaid pigem arenegu see õiges suunas ja hästi. Aga nüüd üks tähtis asja on selle koha pealt ka. Meil on väga tähtis on selle koha pealt alati, kui me ka vaimulikus maailmas liigume, et me just püüame tunnetada ja otsida seda, et mille pärast tegutsetakse, mille pärast meie täna siin tegutseme. Kas me tegutseme siin mingisuguse omakasu püüdlikusega, et oleme siin selle pärast, et kui see on see, see tuntakse varsti tegelikult ära, see, igal juhul tuntakse see ära, seda peita ei saa. Kui me tegutseme armastusega siin, kui me tegutseme selleks, et lihtsalt olla issandale kuulekad ja teha neid asju ka võib-olla, mis ei ole üldse populaarsed ja olla selles maailmasilmas rumalad. See kõik nagu paistab välja. Me tunnetame ära iga inimese, kellega me suhtleme, tema motiivid. Kas see suhtlemine on selline, et ta tahab meid, nagu kuidas ütelda, armastada ja õnnistada, nii nagu tuleme issanda juurde, et me leiame hingamise. Või on kellegiga sattume mingisugusesse suhtesse, satud orjusesse. Sest järgmine hetk oled sa tema ori, sest ta paneb su oma ahelasse, sest tal on oma plaan, tal on oma motiiv, mille pärast ta sind kiidab. Ja sellepärast see on nii lihtne tegelikult tulema ja see tuleb lapsepõlvest saadik. Mu ema rääkis ikka, ütles, et tal oli niimoodi, et tal oli vanem õde, kes viitsin putrukeete ja ütles alati, et kuule, et Astrid, et sina, sul tuleb see paremini välja, et keeda sina ja noort sai nagu lollitada kergemini sellepärast, et kiida ja küll ta teeb teeks. Ja sellepärast on see niimoodi, aga selles on juba tegelikult on motiiv. Ja sellepärast on kallid niimoodi, olgu meie motiivid puhtad. Me ei tohi siin üks teisega lihtsalt mingisugused mängused mängida. Ja ärme mängime lastega seda. Kallid, me vahest nagu ei märkagi seda. Teate, kui sa oled kodus sanktsioonide jagaja, arva sa, et sulle sanktsioone vastu ei tule. Iga tõukamine tõukatakse vastu. See jurakas see tõukamindeks, aga tõukas sa teist inimest, see kohe lükkab sulle vastu. Tead, ja sellepärast on see nii, et me peame arvestama sellega, et see, mida me teeme, seda me nagu ka külvates lõikame ja sellepärast oleme väga tähelepanelikud. Otsime alati tegelikult Jumalat. Sain täna veel nagu sellise pildi, mida kohe ütlen ka, see on esimese kuningate raamatu 19. peatükis on see, kui Eelia on Oorepi mäel. Ta on pärast sellist rasket olukorda. Eelia on kehvas olukorrast, ta tegelikult kardab seda Isebelli ja on ära põgenenud ja on selles olukorras, aga ja siis on 19, esimese kuningat 19 ja salmid 11-13 juhin tähelepanu. Siis ta ütles, Jumal ütleb talle, mine või seal, kellega ta seal vestleb, et mine välja ja seisa mäe peal issanda ees. Ja vaata, issand läks mööda ja tugev ning võimas tuul, mis lõhestas mägesid ja purustas kaljusid, käis issanda ees. Aga issandat ei olnud tuules. Ja sellepärast on see, et vaata, ma mõtlen seda, et mis toimub ka vaimulikus maailmas. Sa tunned ära, kas issand on seal. Asi võib vägev olla, aga issand on seal. Ja ta oli vägev tuul. See on nii kui neli püha päev, et nagu tuul puhub, siis tähendab püha vaim. Me võiksime nagu niimoodi lihtsalt kohe teha lihtsaid loogilise lahendud. Aga me näeme, et eile on rahulik, vaatab, tuul on, aga Jumalt tühjagi ei ole. Siis on järgmine asi. Ja tuule järel tuli maavärisemine, aga issandat ei olnud ka maavärisemises. Issand on vahest maavärisemises. Loeme kas Hiobi raamatust või kohtadest, me leiame seda, et kuidas issand on väga kohal ka nendes vägevates asjades. Ja maavärisemise järel tuli, aga issandat ei olnud tules. Me mõtleme, et kui tuli põleb juba,
No kindlasti on issand seal. Siina ja suitses ja põles ja issand oli ju seal. Ja sellepärast on see niimoodi, et ja Mooses ja põsas põles ja kõik. Ja aga eile ei lase ennast absoluutselt petta. Tuli, aga ikka issandat ei ole. Ja mis siis edasi tuli? Ja tule järel tuli tasane sahin. Ja kui eile seda kuulis, siis kattist oma näo kuuega, läks välja ja seisis koopa suus. Ja vaata, temale kostis üks hääl, kes küsis, mis sa teed siin eile? Ja vaata, issand oli seal selles tasases sahinas. Tahan täna seda ütelda seda, et väga tähtis on see, et meie siin selles maailmas, vaata, noh, ütleme, et ei teeks neid ratsionaalseid otsuseid ka nagu selle koha pealt, et me juba teame, kus on issand. Et kas ta on tuules või maavärinas või kus kohas. Teate, me peame iga kord selle üle katsuma. Me ei saa niimoodi ütelda seda, et alati on nii olnud ja sellepärast on jälle nii. Ja sellepärast kallid, teeme õigeid valikuid ja otsuseid, lihtsalt otsides issandat. Me tunneme tegelikult tema ära. Ja sellepärast, et issanda olemus on meile tuntud. Seda armastust ei saa kurat kunagi teeselda. Sellepärast, et vaata, kui kurat teeskleb oma armastust, siis tunned ära seda, et see oma kasupüüdlikus on igal juhul on seal olemas ja ta sellepärast sind armastab. Ja järgmine hetk on ta sind valmis tõukama. Sellepärast ma usun seda, et kui oleme omal ajal õppinud neid Iisabeli teemasid ja lugusid, seal on üksed meelitamised, kingitused, värgid. Ja siis järgmine hetk pauguga tõukamised. Sellepärast on see manipuleerimine käib. Ja no see on selline armastus, nagu seal jutumärkides siis võib ka olla meid petmas vahepeal. Aga olgu nii. Ja sellepärast kallid. Üks mõte veel, mida nagu sain, ma ei tea, kellegele võib-olla on sedagi vaja. Oled haige, aga kui su südames on rahu, siis see on midagi väga õiget tunnistust. Oled saanud mingisuguse kaotuse, mingisuguse löögi, teadeks, et võib-olla selline teatud eluvaldkonnas mingisugune häving, aga su südames on rahu, siis see tähendab seda, et sa oled õige koha peal. Mitte, meil on vahest on niimoodi, et me ütleme seda, et edu on meie nagu õige tee, tervis on meie õige tee. Nagu paljud terved inimesed lähevad põrgusse. Ega see tervis ei päästa kedagi ära. Kui paljud edukad inimesed lähevad lihtsalt põrgusse, mitte see, rikkal on raske minna, ütleme Jumala riiki, ennem läheb ka meil nõela silmast läbi. Ja sellepärast on niimoodi, et meil on niimoodi, õnnistus on see. Ja sellepärast on see nii, et kallid, igas õnnetuses, igas olukorras on tegelikult väga õige küsida issanda käest, aga kus sina oled? Kus sa nüüd ütleb, et ma olen praegu sinu kõrval, siis ole väga rahul. Siis on nii väga hästi, sest ta teab, et see hetk on praegusel hetkel õige, mida sa pead läbima, milles sa pead tegelikult olema. Nii et kiitus Jumalale, et Jumal meid näed, täna julgustab nende asjade koha pealt asju läbi katsuma, et ei oleks petetud. Jeesuse jüngrid, peagu eranditult ju kõik, mina ei tea, kõikide kohta muidugi piibel natukse vaikib meile, osad olid kalurid ja kes seal oli siis maksuvõtja ja nad teevad väga radikaalsed muudatused, nad jätavad oma endise elumaha, nad jätavad oma igapäeva töö, nad hakkavad issandat järgima, teevad seda siis ööl ja päeval võiks ütelda ja seal tundub väga palju ebaratsionaalset, kui Peetruse koha pealt loeme seda, et ta on ämm ja siis tähendab ikka naine ka pidi olema ja kuidas nende lastega oli ja kõike me ei tea, aga põhimõtteliselt on see niimoodi, et noh, et midagi tundub seda, et mis siin nüüd praegusel hetkel nagu sündis ja juhtus ja Peetrus siis, mis sa ütles, aga me oleme kõik jätnud ja tõesti nad jätsid kõik ja järgisid issandat. See oli väga radikaalne muutus, mida nad tegid. Kõik inimesed ei pea nii radikaalseid muutusi tegema. Ei pea oma ameteid jätma, ei pea oma elukohtasid jätma. Ometigi me näeme, et neid asju tehakse. Ja, aga meie, kes me nii suuri asju tegema ei pea, me jätkame lihtsalt oma elu, võiks ütelda, selles samas ametis võib-olla, aga uue kvaliteediga, uue inimesena, õpilasena või töömehena või abikasana. Teate, see kvaliteedi muutus on väga, väga määrav ja see ei jää märkamata. See on nii, kui see ikkagi päriselt Jumal omaks said ja Jumala riiki tulid, siis seda märkab su pere, su töökaaslased, su koolikaaslased, kõik nad tegelikult seda märkavad ja aru saavad. No vahest ütlevad, et sa oled ära pööranud. Ega valesti ei ütle, sest et kui ikkagi ära pöörasid täitsa teises suunas ja see oligi väga, väga hea ja õige asi. Ja sellepärast kallid ja me oleme nagu põgenemas. Peetrus tarvitab mitu korda nagu seda sellist mõtet, et see on nagu üks põgenemine sellest hukust, mis on siin selles maailmas. Ma teen lahti teise Peetruse esimese peatükki ja neljanda salmi, kus on öeldud üks põgenemise salm. Siin on teise Peetrus 1.4, jah. Sel viisil on meile kingitud kõige kallimad ja suuremad tõotused, et te nende kaudu võiksite põgeneda kaduvusest, mis valitseb maailmas himude tõttu ja saada
jumaliku loomuse ehk olemuse osaliseks. Ja sellepärast siin on täiesti nendest asjadest juttu, nendest olemustest ja loomustest, aga et me põgeneme ära sellest hukust, mis on siin selles maailmas. 2.18 samast on veel öeldud üks selline salm põgenemise kohta, sest rääkides tühised ja õnsaid sõnu. Ahvatlevad nad kõlvatute lihaemudega neid, kes hiljuti on jõudnud ära põgeneda eksituses elavate seast. Ja sellepärast, ütleme, kolmapäeval rääkisime siin, et need, kes pöörduvad issanda poole, neid püütakse jälle eksitada. Ja me näeme, et siin Peetrus ütleb sama mõtet, et kes on tulnud välja eksitusest, neid püütakse jälle nagu lõksu tagasi võtta. Aga see on väga ohtlik olukord. 20 salm samast, kui nad on kord ära põgenenud maailma saastast, meie issanda päästja Jeesuse Kristuse tunnetuse kaudu, pärast aga jälle vajuvad sellesse saasta ja jäävad alla, siis on nende viimane lugu halvem kui esimene. Ja sellepärast on niimoodi, et kallid, ärme teeme neid tippisid, et me tulles issanda juurde ära taganeme. No osad inimesed teevad seda, tulevad uuesti tagasi. Valdavalt on see nii, et me oleme siiski näinud seda, et see teine tulek on, ütleme, palju tõsisem, sest et siis on juba mingisugune kole kogemus jälle uuesti nagu vahel, aga seda ei ole vaja. Ja sellepärast on niimoodi, et ja me ei tea kunagi seda, et kas me võime endal seda lubada. See ei ole täna ära arva sedas, et see on nagu lubamiseks täna välja räägitud, et nii ka võib. Ei, nii ei tasu. Ja sellepärast tasub olla kohe päästes nii, kuidas iganes oskad, kui sa üldse oled hakkanud aru saama Jumala kutsest. Ei ole tähtis, mitmendal korrusel sa oled kuskil, ütleme, laevas. Sest ütleme, laevadel on reeglina nii, et odavad kajutid on kuskil vee all seal, aga kallid kajutid on seal kuskil on üleval. Ja sellepärast, kus on aknad ja kus saab ka merele vaadata. Ja sellepärast kallid nii see on, et ma täna lihtsalt tahan ütelda seda, et rikkad kui ka vaesed. Üks ta puha, mis olukorras keegi siis on kuskil on siis seal ujumas. Kui on hukkuv laev, nad on põhimõtteliselt on ühes olukorras. Et ega pääsu on väga vähestel, ütleme, et kui teame neid teatud laevaõnnetusi, siis on see Titanic või Estonia. Me näeme seda, et ole seda, kes tahes oled, see rikas või vaene. Kui on karidele minek ja hukkumine, siis on tegelikult väga raske ja ohtlik olukord kõikide jaoks. Ja sellepärast on väga tähtis on olla selles õiges laevas, kus issand on hoidmas ja on juhtimas. Noapäevil oli siin maailmas ainult üks õige koht, üks laev, üks võimalus, mida Noa oli ehitanud ja ainult 8 inge seal inimestest pääses, kui me seda Biibli lugu loeme. See on nii tore tegelikult, et kõik need laste multikad ja värgid, vaata, need on nii alguslood, et üks ta puha, kes need on teinud, need superknigad või värgid, siis üsna varsti nad teevad selle Noa loo. Ja sellepärast minagi korduvalt täna oma lastele saad jälle nagu seda sama Noa lugu jälle kuulata või seal mingi Biibli app või asi. Need lood on kohe ruttu nagu tulemas ja kuuled korduvalt ja korduvalt tegelikult neid üle. Ja oli ainult üks, aga praegu on ka ainult üks. Meil on ainult üks nimi, kelles meid päästetakse. Me issand Jeesus Kristus. Ei ole teist nime taeval. See on apostlite teod 4.12. No, soovid mõnele inimesele, kes ei usu seda Biiblist näidata. 4.12 ja kellegi muu läbi ei ole päästet, sest taeval ei ole antud inimestele ühtegi teist nime, kelle läbi meid päästetakse. Ja see on Jeesuse nimi. Peetrus räägib, kus koha peal seda juttu. Ta räägib seda suur kohtu ees. Võtta, kohtu ees räägitud sõnad. See on hoopis teise kaaluga. Ja sa võid sama sõpradega kuskil õue peal niisama jutustada ja nendel sõnadel on nagu võib-olla selline nagu üks tähendus ja kaal. Aga praegusel hetkel apostel on suur kohtu ees ja siis ta käib välja sellised eesid, ütleb, et mehed, nüüd on selline lugu, kellegi muu läbi ei ole päästet taeval. Ja see on antud ainult Jeesuse nime kaudu meile see pääsemine ja ta tunnistab ja sellepärast on seda väga vahva lugeda, et see nii on ja see on täna ka täpselt niimoodi. Apostel Paulus, üks laevalugu veel, täna need on meeles, oli sõitmas laeval. Ta oli tegelikult Jumala tahtes, ta oli Jumala plaanides, ta pidi jõudma Rooma. Ja nüüd on niimoodi, et tema tõttu pääsevad sellel korral 276 inimest, kõik, kes on laeval. Sellepärast, et vaata, Jumal ütles, ma kingin sulle nad kõik, kes praegu selle laeva peal on. Ja sellepärast, vaata, see on üks selline nagu pilt ka nagu meile. Jumal päästab ja õnnistab inimesi meie kaudu ka. Paulusel oli ikkagi, niisugune, võiks ütelda, see atmosfäär oli väga tugev ta ümber, et temal öeldi niimoodi, et terve laev, kõik saavad päästetud.
sa ei saa ütelda nii , et terve mu klass või terve mu mingisugune töökollektiiv või noh , et kõik saavad ja terve maja ja kui suures majas elad , et kõik saavad päästetud , osad saavad ja võib-olla me kõigil ei suuda nagu seda teha , ega noh , nii see ei olegi alati ju meie käes , inimestel vaba tahe . aga sellel hetkel oli see , kuidas ütelda , eelkõige oli see selline ju füüsiline pääsemine , eks , ega see veel ei olnud taevasaamise pääsemine , eks , see oli nagu selline . aga see füüsiline pääseminegi , et nad said kõik sinna saare peale ja see oli nii kõnekas ju tegelikult , sa mõtle meie tõttu . meie tõttu võivad olla inimesed hoitud , päästetud siin selles maailmas . sõjaolukordades oli ju küll , eriti noh , ütleme , et on meelde jäänud sedasi , et seal Narva pool , kus oli see üks palvela seal , et inimesed tulid , kui olid lahingud , tulid ümber palvela , lihtsalt olid , seisid palvela juures , sest et nad usus , et Jumal seda paiku hoiab . Need lihtsalt tuled , no kuhu sa oskad minna ? et kui sa hakkad mõtlema , et kui asi läheb kriitiliseks , et kuhu poole sa siis jooksed ? inimesed leidsid , et kuule , et kui Jumal hoiab , siis lähme sinna . ja nii ta on . Nii et kallid , me saame olla siin selles maailmas õnnistuseks , päästeks , hoiame roiskumise eest . See , me saame olla seda oma töökohtades ja seda saab olla Riigikogus ja valitsuses ja linnades ja külades ja tegelikult on see peredes ja see on üks selline püsimise küsimus tegelikult . Ja kallid , isegi koguduste püsimine on ka selles , et kui seal on see sool ja valgus ja kui issand on ka kohal , sest et ega vaata , kõik kogudused ei püsi . osad kogudused kaovad ka jäljetult , isegi noh , naljakas on mõelda , et see mingisuguste haiguste laine , mis käis paar aastat tagasi , kaotas paljud kogudused ära . ma arvan , et mitte niimoodi Eestimaal , aga ma mõtlen , et kui oled kuulnud Ameerikagi koha pealt , on sedasi , et enam ei olegi kokku tuldud . lihtsalt juhtuski see , et rahvas läks laiali ja jäigi laiali , sellepärast et no midagi nii õudset juhtus . ja aga no ütleme , mis asi see siis oli tegelikult , eks , et tähendab , et seal oli midagi niivõrd puudu , et nii lihtne oligi seda laiali kõike seda puhuda . Ja kallid , nii ta on , et me püsime tegelikult Jumala armust . Kui täna olen mõelnud sedasi , et ka meiegi kogudus , no kuidas me oleme püsinud , no kelle pingutus see on olnud , et me oleme püsinud ? mitte kellegi muu asi ei ole , see on puhas Jumala arm , et ta on meid hoidnud ja on kandnud ja sellepärast kiitus Jumalale . see rahvas ja riik , kes issandat ei teeni , see hukkub , see on see Jesaja raamatu 60:12 , ma teen selle salmi ka lahti . sest et kallid , Jumala sõna läheb täide , Jumala sõna läheb täide . ma täna räägin , soorus räägin seda , et kes teise lauku kaevab , see sinna ise kukub . see Jumala sõna läheb täide , me näeme seda praegusel ajal . ma ei hakka seda jutust praegu tegema , mul on vahest niimoodi , et kaks jutust tahaksid nagu segi minna . aga , sest et mõlemad on nagu kuskil valmis ja tahaks rääkima hakata , aga iga asi omal ajal , Jesaja 60:12 , jah , ütlesin , sest rahvas või kuningriik , kes sind ei teeni , hukkub . seesugused rahvad rüüstatakse sootuks . vaata , rahva hukkumine ja pluss veel selline rüüstamine , häving , kadumine , varemetes olemine , lõigatakse ära , tapetakse , närtsib , no ütleme , et igasugused sõnad , mis ma olen seal kunagi tõlgetest nagu juurde vaadanud , et kuidas seda hävituse sõna nagu vaadata . Ja kallid , nii on see Jumala sõna tegelikult täide minemas . Ja sellepärast me vajame Jumala õnnistust ja hoidmist , siis me püsime . aga siis on vaja Jumalat teenida . kuidas see Jumala teenimine käib ? no Jumala teenimine on niimoodi , et teha seda , mida Jumal tahab . no ma usun sedasi , no mis Jumala teenimine on , kui meie teeme oma tahet ja siis on niimoodi , et ütleme , et Jumal , sina õnnista meid , siis noh , me vahetame nagu positsioonid ära , et Jumal , kuule , et meil on plaane , sina nüüd õnnista ja meil on mõtteid küll ja tahame nii elada . aga Jumala teenimine on tegelikult nii , et me kuulame Jumala käest , mida on vaja teha ja teeme neid asju . see on issanda tahte täitmine ja issand on tegelikult seda oma tegevust on väga hoidmas ja õnnistamas , tema hoiab seda oma . nii , vaata , igaüks hoiab oma ja tema hoiab ka oma . Ja sellepärast on see nii , et mis oli Jumala plaanides , Apostel Paulus , ta hoidis sellepärast , et ta oli valinud teda , et ta peab olema kuulutajaks nendele keisritele ja valitsejatele ja jõudma nende ette ja kuningad ja kõik , kellel ta kuulutas . ja me näeme , et noh , need kuulutamised , et kuidas olid . ega see ei olnud niimoodi , et Paulus kutsuti sinna , et kuule , tule räägi , et huvitav mees , ma tahaks kuulata . ei , ta viidi vangina sinna . ta istus vangis seal paar aastat ühe koha peal ja aeg-ajalt kuningas kutsub välja , ikka räägib . ja kuningal ei ole ka muud ratsionaalset mõtet , kui tahab raha saada . lootis , et äkki on niimoodi , et usklikud annavad lunaraha ja me saame tead selle Pauluse käest kõva raha ja lasen ta vabaks . et no täitsa niisugune jama käis , et igaks juhuks ei lase
lahti, et paistab kallis mees olevat, et paljud teda armastavad ja tasub ikka kinni hoida. Ja no ütleme, niuksed mõtted olid. Aga see oli põhimõtteliselt oli see, tegelikult oli see võimalus kuulutada kogu aeg. Meie võib-olla ei kujutaks seda sette, et me peame sellisel moel kuulutama minema, et me oleme ahelates ja siis oleme Jumala tahtes. Aga näed, nii ta oli ja sellepärast, aga sellepärast Jumal tegelikult väga teda hoidis. Ka kasvõi sellel merereisil ja kõikides olukordades. Olgugi, et neid takistusi ja raskusi ta elus oli väga palju. Aga teate, kui on Jumala plaanid, siis ta kannab läbi. No teeme täna nii ka, et loeme need Pauluse sellised ebaratsionaalsed olukorrad ära ja see on 2. Korintus 11. peatükis. Ja ma loen sealt need salmid 23-28. No siin ta võrdleb ennast ka veel teistega, et nemad on Kristuse teenrid. Ma räägin pööraselt, mina rohkem. Ma olen palju rohkem vaeva näinud, palju rohkem vangis olnud, palju enam oope, saanud palju enam oope, tihti olnud surma suus. Nii et tema selline usuelu oli selline hoobid, vanglad, vaev ja tihti surma suus. Ma olen juutide käest siis 5 korda saanud 1 hoobi vähem kui 40. No see oli nende peksmise viis ja nad tegid seda. Mind on 3 korda keppidega pekstud. 1 kord on püütud kividega surnuks visata. 3 korda olen üle elanud laevuku. Terve öö ja päev olen olnud veevoogudes. Tihti olnud teekondadel, ohus jõgedel, ohus teeröövlite käes, ohus oma rahve seas, ohus paganate seas, ohus linnades, ohus kõrbes, ohus merel, ohus valevendade käes. Töös ja vaevas ja tihti valvamises, näljas ja jäänus tihti paastumises, külmas ja alasti. Peale kõige muu päevast päeva rahva kokkuvool minu juurde mure kõigi koguduste pärast. No nii, et ütleme, et me lugesime selle kiiresti, noh, praegusel hetkel kõik kokku. Ma usun, et me mõtetki ei suuda haakuda, aga see oli tema elu ja neid kannatusi, neid raskusi ta elas. Ja ta ei põgenenud Issanda juurest. Ta ei tahtnud enam tagasi endise elu juurde ja sellepärast ta hoopis julgustas neid kõiki oma kuulejaid ja lugejaid selle koha pealt, et jääda Issandale ustavaks. Aga kallid, vaata, kui me oleme Issand omad, kui me oleme Issanda tahtes, siis on meil kaitse ja hoidmine ja varustus ja kõik on tegelikult Issanda käest. Ja nüüd, eks me täna võimegi natukese nagu seda ka nagu mõelda, et kuidas on meil, kas me omame nagu seda kaitset Issanda käest, kas me omame nagu seda varustust Issanda käest. Issand oma teest väga hoolitseb ja sellepärast on nii tähtis, et me oleksime seda neid asju tegemas, mida Jumal tahab. Ja sellepärast on see niimoodi, et ära mõtle, et need asjad on noh, nii suured ja kõrged. Kui sul on lapsed, kasvata lapsi, see on Issanda tahe, et sina nende lõpetaksid Jumala sõna. Et sa teeksid nendega neid õhtu ja hommiku palvid ja teeksid neid asju. No see ongi selline, et seal Issand ootab. Ja teate, ta õnnistab sind, sest kui ta sa näeb, et sina teed seda sellist suurt teenimistööd, et sa kedagi oled juhatamas Jumala juurde. See on kõige nagu, noh, suurem asi, mis iganes olla saab. Ja sellepärast on see nii, et no tuleb näeb miski pärast oma isa ja ema näited, kui praegu ütlesin seda. Mina lapsena kunagi ütlesin lihtsalt oma peres ja ma ei tea, oli see isale solvu või mitte. Ma ütlesin tead, et ema teab rohkem piiblit, sina küll loed rohkem piiblit. Ja panin asjad paike ja tõssin ema nagu esikohale, et tegin ema targemaks. Aga teate, milles oli asi? Ema rääkis mulle, isa rääkis kantslist. Aga ema rääkis mulle ja see, et minul on niisugune tunne, et ema teab rohkem. Sellepärast, et tema rääkis mulle seda ja sellepärast on see nii, et kallid, see on väga oluline ja tähtis, mida meie, noh, ütleme niimoodi just teeme. Ja sellepärast kõige tavalisem asi. Peres, töökohas, mis iganes sa tunned sedasi, kuhu sind Jumal nagu on pannud, tee neid asju ustavalt ja ära mõtle. Ja niisugused ei tea, mis kõrged vaimulik asju. Sest osad mõtlevad, et noh, et pead kohe kuskile misjonääriks ja kuskile ei tea, teise maale ära minema. Ei ole see niimoodi. See on vahest niisugune mingisugused, noh, näed teisi ja mõtled, et see on sinu osa ka. Kui lihtsalt oskab kutsuda, kus olema pead. Jeremijal oli see Baruk, olen temast nii mitugi korda rääkinud ja näed, täna olen ka siin lausa, noh, issand täiesti kirja pannud ja teen nüüd lahti Jeremija 45. peatükki. Siin on niimoodi, et Jeremijal on kirjutaja. Jeremija räägib, tema kirjutab nii, et Jeremija raamatu sõnad sünnivad, mida meie ka praegu loeme. Ja ma loen siit 45. peatükki alguse salmid 5 salmi. Sõna, mis profet Jeremia rääkis Baarukile, Neeria pojale, kui see kirjutas raamatusse neid sõnu, Jeremia suust Juuda kuninga Joakimi Joosia poja 4. aastal, ta ütles. Nõnda ütleb Issand, Iisraeli Jumal, sinu kohta, Baaruk,
see oli niisugune huvitav, et muidu ta kirjutas riikidele ja rahvastele, ütleme, ja neid sõnumid. Aga nüüd tuleb sellel päeval Jeremia ja ütleb, et aga täna ma ütlen sinule. Noh, ja ega see esimene nüüd, mida siis ütleme, Jumal paljastab ka selle paaruki koha pealt, ei olegi nii meeldiv. Ma olen ikka seda lõppu rõhutanud, et seal tuleb ilus tõotus, et sa viienda salmi lõpp on väga ilus. Aga nõnda ütleb Issand Iisraeli Jumal sinu kohta paaruk. Ja siis tuuakse välja tema ütlemised. Sa ütled, häda mulle, sest Issand lisab mu valule piina. Ma olen väsinud ohkamisest ega leia hingamist. Ja vaata, see oli tema südames. Nüüd tõmmati tema südame mõtted lahti. Sest et ega teda kiusati ju koos Jeremiaga, sest Jeremia oli taga kiusatud. Ja ka kirjutajal polnud parem põli. Nad pidid koos põgenema ja peitma üksteist. Ja ta oli väsinud sellest jandist. Ja ta ütleb, et häda mulle. Ja sest et Jumal annab mulle selle piina ja lisab aga mutku juurde. Ja ma olen väsinud sellest kõigest. Nüüd, ja siis nüüd on Issanda sõna. Siin olid paaruki mõtted. Ütle siis temale nõnda. Nõnda ütleb Issand. Vaata, mis sa oled ehitanud, selle ma kisun maha. Ja mis sa oled istutanud, selle ma kitkun välja. Ja nimelt kogu maa. No siin on kuidagi väga, väga isiklikult, me ei tea, mida ta oli ehitanud, kas ta oli mõttes ehitanud või päris ehitanud või mis iganes. Aga me näeme seda, et mingi asja koha pealt, mida see mees ise teadis, ta sai sellised sõnad, et kuule, et see on olnud sul asjata vaev, millega sa oled teinud. Viies salm, vaata, mis on veel paljastab. Ja sina nõuad enesele suuri asju. Ära nõua. Sa nõuad endale suuri asju. Kallid, me oleme kõik Jumal ees. Ta näeb sedasi, et mis on toimumas. Kas me tegeleme enda eluga? Kas me nõuame suuri asju? Ja sest vaatamad on õnnetuse kõigile, ütleb Issand. Aga siis tuleb ilus tõotus. Ometi ma jätan sul osaks su elu kõigis paigus, kuhu sa lähed. Issand ütles, et aga vaata, mida ma sulle garanteerin? Ma kingin sulle elu. Ja sellepärast, kallid, me võime arvestada sellega, et me Issandal on head plaanid. Aga nende olukordade keskel vahest raputatakse meil ikka paras jagu seda maha, mis kaasas ei pea olema. Mis segab? Ja sellepärast on niimoodi, et me näeme, et selline mees, kes kogu aeg kirjutas püha mehe sõnu, võiks ütelda, mis tulid Jumala suust, sai ühel päeval sellise otsese noomituse, et vaata, mis elu ja mõtted sa üldse siin mõtled ja see paljastati. Jah, kallid, kõige ohutum on ja parem on olla Issanda tahtes, mitte nõuda neid suuri asju ja see on kõige parem, mis iganes olla saab. See on, need on ebaratsionaalsed otsused. Ma usun sedasi, et me saame aru nendest, mul on täna need näited kõikeks, et Abraham jätab Kaldeuuri maha, Mooses jätab lossi maha. Ütleme, et need on täitsa sellised, võiks ütelda, mõistusega ebaratsionaalsed asjad, mida nad teevad, aga nad teevad, sest lähevad Jumala tahtes. Aga kallid, ennem seda, kui ma nende meesteni veel lähen, olen saanud ühe sellise asja. Vaata, kui me oleme Jumala tahtes, siis me läheme ka surmast läbi. Kui Jeesus sureb, siis juhtub üks selline huvitav asi. Ja loeme täna selle kohaga Mattiuse 27. Vaata, Jeesus siseneb surma valda. Ja Mattiuse 27 salmid 51-53 on siin räägitud Jeesuse surmahetkest ja ka pärastisest. Mis seal sünnib, kui Jeesus sureb? Kõigepealt siis jäin näe, templi vahe vaip kärises, ülalt alla kaheks ja maa värises ja kaljud murdusid. Pane tähele, et vahe vaip kärises ülalt alla, see on taevapoolne tegu, ülevalt hakkas asi pihta. Maa väriseb ja kaljud murdusid. Ja auakambrid avanesid, järkas üles palju magama uinunud pühade ihusid. Ja need tulid auakambritest välja ja läksid pärast tema surnust ülesaratamist pühasse linna ja paljud said seda näha. Siin on nagu, ütleme, nagu reede, laupäev, pühapäev, kui neid päevi paneme, Jeesus sureb reedel, avakambrid avanevad, paljud ärkavad ülesse, aga tulevad välja, aga pärast surnust ülestõusmist lähevad ja näitavad. Kallid, ma nagu selle salmi kaudu ja selle loo kaudu näen sedasi, et vaata, kuidas surma vallas oli segadus. No Jeesus läks võttis ära võtmed see sellel hetkel. Surm, kus on su astel, eks see surma astel on tegelikult on patt, kui siin Korintuse kirjast, esimese Korintuse 15 ja järgmise koha loen. Esimese Korintuse 15 on lõpusalmid seal 54b, hakkan lugema. Surm on neelatud võidusse. Issand läks, võttis võtmed ära. Surm, kus on sinu võit? Surm, kus on sinu astel? Aga surma astel on patt. Aga end patu vägi on seadus.
56 need salmid on , eks . Ja sellepärast , kallid , mõtlen , et vaata , surm ei ole lõpuni kõrvaldatud siin selles maailmas . Me oleme kõik heidetud kaduvuse alla . Ja sellepärast on , ütleme , surm on teinud väga lastavat tööd . Saksamaal on väga suur suremus muideks praegusel hetkel . Möödunud aasta lõpuks oli niimoodi , et noh , ütleme 30% suurem suremus on lihtsalt noh , ütleme Saksamaal tavalisest , mis on olnud . Ja noh , eks need põhjused täna arutama ei hakka , aga lihtsalt see surmaastel on tegelikult väga-väga on töötamas siin selles maailmas . Sest ole tänulik Jumalale , et sa elus oled . Kiitus Jumalale , me oleme elus ja sellepärast see surmaastel ei ole saanud tegelikult meid ära tappa , aga issand on tegelikult noh , meile tõotanud , et ta viib meid läbi ja igasugustest nendest olukordadest , Taaveti lauludes on neid mitmeid ütlemisi , ei lähe nende juurde praegu ka , aga kallid , ja siis on üks selline hetk , et vaata , kui issand tuleb , sest see surev peab riietuma surematusega ja see kaduvus kadumatusega . Kui issand tuleb , meid muudetakse . No mõtlen , et meil on niimoodi , et Eenok kõndis koos issandaga , eile võeti tuliste vankritega . Teate , kosmosesse ei saa ilma skafandrita minna . Me seda kõike neid teame , et nad peavad olema nii . Aga seal oli see muutmine ja nad läksid . Me issand Jeesus ka , ta läks selle muudetud ihuga , lihtsalt jüngrid vaatasid , et kuule , et läheb ja kaob nende silmide eest lihtsalt ära . Ja sellepärast , kallid , vaata , see on tegelikult võit surma üle . Ma usun sedasi , et me nagu seda ei mõista , meil on niimoodi , noh , ma ei hakkaks siin rohkem ütlema , mis meil on praegu , võib-olla solvab hoopis . Ja las ta olla , sest issand armastab teid kõike , kallid . Nüüd on nii , et Rooma 12 , meil on räägitud sellest , et me peame oma mõtlemist muutma nõnda , et uuriksime , mis on Jumala hea ja täieline ja selline tahtmine , eks , maksimaalne , mis iganes saab olla . Ja sellepärast sellega on tegu . Vaata , sellega pead tegelema kogu aeg . Ja see on niimoodi , et täna hommikul ka on kõik nagu valmis . Mõtlen Jumalaga , ma ikkagi küsin veel sinu käest , aga mida täna siin üldse tegema peab , kui ma siia kogudusse tulen ? Jumal ütles , et koha peal näitan sulle veel , mis tegema peab . Ja sest , et aga mul on niisugune tunne , et aga see ei ole minu asi , mis siin täna tehakse , et Jumal , sina pead täna siin tegutsema , sellepärast et minul võivad olla plaanid ja mõtted , et täna käib nii . ei , Jumal peab seda tegema , neid asju . Ja sellepärast ärme häbeneme nagu küsida issanda käest ka korduvalt igal päeval , Jeesus ka kogu aeg suhtles oma isaga selleks , et olla tema tahtes . Ja sellepärast nüüd üks osa tuleb jutust , on veel , et vaata , kuradi pakkumised on ratsionaalsed . Ja sellepärast on niimoodi , et ratsionaalne oleks olnud Abrahamil jääda Kaldeuuri , sest seal oli väga arenenud elu , et mitte hakata telkides kuskil elama . Moosesel oli kindlasti varalossis palju kasulikum elada , aga ta teeb ebaratsionaalse otsuse ja ta otsustab , et ta läheb hoopis Jumala rahvaga vaeva nägema . Ja see on Hebrea kirja 11. peatükis on väga ilusasti just Moosese kohta kirjutatud , salmid 24-27 . Usus keeldus Mooses , kui ta oli saanud suureks , laskmast ennast nimetada Vaaro tütre pojaks . Kui suureks saad , hakkad asju mõistma ja hakkad keelduma teatud asjadest , ei taha seda Vaaro tütrepoja nime . Ta eelistas pigem näha vaeva koos Jumala rahvaga , kui üürikest aega nautida pattu . Sest Egiptuse aaretes suuremaks rikkuseks pidas ta teotust Kristuse pärast , sest ta tõstis oma silmad tasu poole . Kallid , Kristus pole veel tulnud , aga me teame , see kaljuüli Kristus , kes oli seal kõrbes ka . Usus jättis maha ta Egiptuse , kartmata kuninga raevu , sest otse kui nähes nähtamatut , püsis ta vaprana . Usus toimetas ta paasat , veremäärimist uksepiitadele , noh , nii toredad asjad , mis on räägitud Moosese kohta ja sellepärast , aga ütleme , et sellises , noh , ratsionaalses mõttes ta tegi endale raske elu , hakata elama seal mingisugust karjase elu ja näha seda vaeva . Kallid , vaata , nüüd Esteri raamatu üks näide on veel . Täna Storus räägin seda Esteri raamatut rohkem , aga Esteri raamatus võtan ühe koha selle . Ester teeb ühel hetkel väga ebaratsionaalse otsuse . Ta teeb sellise otsuse , et ma lähen kuningatte , olgugi , et sellel ajal oli see kuningas Ahasveeruse juurde minek oli niimoodi , et kui kutsumata lähed , kui kuldkepp ei tõuse , siis lihtsalt vahid löövad maha . sellepärast , et seal ei olnud muud reeglit , seal oli surm . Ja aga ta teeb selle ebaratsionaalse otsuse , ta läheb tegelikult täitma Jumala tahet . Vaata , see on selline loobumishetk , teate , mis asi on , mehed lähevad tulises ahju . No kas päästab või päästa , lähen . Teate , praegu mehed , kes peavad sõtta minema , üks tuleb puha kumba poole pealt , ma ei tee vahet , vahet ei ole , kõikidel on seesama otsus . Nad peavad minema , et ma lähen , aga selle teadmisega , kas ma sealt tagasi tulen . see on selline , vaata , sa ületad ühe , enda sees ühe piiri ,
ma lähen ja teate, me kõik lähevad sellise, kuidas ütelda, sellise hea tahtmisega. Ma vaatasin paar videot ühte, vaatasin natuke rohkem, teisel rohkem nagu pealkirja. Ühes oli niimoodi, et need, kes tulid elusana tagasi praegusest sõjast ja kuidas siis need pisaratega vastu võeti, inimesed olid sedasi. Ja teine oli see üritus, kus anti postuumselt ordeneid nendele, kes olid surnud. Eks? Aga mõtlen, et aga kõik nad olid tegelikult teinud ühesugus otsuse. Ester teeb ka selle otsuse. Kallid, vaata, see ebaratsionaalne risk tasus ära, mida Ester tegi. Ta päästis tegelikult terve rahva. Sellepärast, et noh, et Mordekai ütleb talle, kuule, kui sa ei tee, siis abi tuleb niikuinii kuskilt mujalt. Jumal lahendab selle olukorra ära, ta armastab juute. Jeesus peab sündima sellest rahvast. No seal oli terve rahvuse hävitamise plaan tegelikult, mida see Haaman oli välja mõelnud. Ja sellepärast on nii, et kallid, me peame tegelikult tegema neid otsuseid vahest. Sest nende ebaratsionaalsete otsuste taga on vahest no, nii suured õnnistused, et no lihtsalt kurb, kui need asjad jäävad olemata. Ja need on muideks ka meie eludes on nõnda. Ja nüüd on niimoodi, et üks selline väike kontrolli koht, kuidas me saame endid jälgida. Kas sul on väga raske selle kõige muuga, mis siin elus sa vajad? Ma mõtlen igapäevase elu asjad, toidud, riided, elamised. Kas see sinu käest nõuab väga rabelemist, et sul peab olema 3 töökohta ja muud kui teed rabeled ja ikka on veel puudud, et eks? Siis sa ei ole Jumala hingamises. Siis sa lihtsalt seda ei ole. Sellepärast, et vaata, see toob tegelikult, nii kui Agai raamatus on niimoodi, et te rabelete, kes on, et mina puhun laiali, sest pole mitte midagi muud. Sest et issand on selline, noh, kes julgeb laiali puhuda seda meie pingutust. Ja sellepärast on see niimoodi, et ja siis võib olla see teine moodus on niimoodi, et Jumal õnnistab ja mitte miski asja ära ei võta. Siin maailmas on samamoodi praegu, on igasuguseid, noh, ütleme, meetmeid ja asju, kus tahetakse kedagi nagu kuskil nurka suruda. Aga me näeme seda, et kui sa oled õnnistatud, ei suruta sind nurka. Mitte midagi teha ei saa. Ja sellepärast nii see on. Kui lihtsalt avab õnnistuste uksed, siis mitte keegi ei sule. Aga kui ta sulgeb, siis mitte keegi ei ava. Ja sellepärast on see nii, et kallid üks näide, mis tuli meelde siin kunagi, see on Eestimaa lugu tegelikult. Ma nii täpselt ei tea, kas mingi nelipüha pastor või keegi, kes ta oli, eks? Et kes saab kunagi, et no osta mingisugune üks kõlbmatu maatükk, nähtavasti seal kuskil Ida-Virumaa kandis. Soine ja jamaded on seda, et osta ära, tead ikka, talle pakuti seda müüa. Ta ei tahtnud osta, lõpuks ostis ära. Hiljem tuli välja seda, et see on tuulepargi koht. Ja nähtavasti praeguseni rendib seda kohta sellepärast, et see on tema maatükk ja sinna lubati panna need asjad ülesse ja lihtsalt on niimoodi. Ja Jumal ütleb, et tee see, osta üks mülgas ära, tead. Osta. Mis jaoks üks asja osta, kelle seda vaja on, tead, eks? Jumal teadis, kellel on vaja. Ja sellepärast kallid usaldama ma issandat. No, Heigen õpetab hästi, et sa pead õppima need valgusfoori tuled ära, tead, need punased ja rohelised, et sa võiksid nagu teha neid õiged valikud ja otsuseid. Ja sellepärast ja kallid. Ja mõtlen seda, roheline tuli läheb vahest sellel hetkel põlema, kui tundub nii ebaratsionaalne. Ja punane põleb nii rõõmsasti, kui on hästi ratsionaalne. Nii et ole väga tähelepanelik. Amen. Tõuseme ja oleme palves. Isa, me täname sind selle sõna eest, mis sa täna oled antud. Isa, ma usun seda, et see on meile õnnistuseks, kui me oskame seda vastu võtta. Ja ma usun seda, et see täna ei langenud tühja kohta. Sest et issand, sina läkitad oma sõna välja ja sa läkitad seda selle mõttega, et meie sinu lastena võiksime olla õnnistatud siin selles maailmas. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Isa, me tahame täna olla need, kes me usaldame rohkem, kõige rohkem sind, mitte oma mõistust. Me ei toetu selle peale. Ja sellepärast, Jumal, me palume seda armu praegusel hetkel igaüks meist, et me oskaksime neid otsuseid teha praegusel hetkel, millesse sina meid juhid, kus on tegelikult õnnistused on taga. Et me oma mõistusega ei piiraks oma õnnistusi. Et me oma mõistusega ei piiraks õnnistusi meie maale ja rahvale. Esa, me palume seda oma peredele, oma lähedastele. Esa, me täname sind, et me võime seda armu paluda. Esa, ma palun, et las olla julgustuseks. Nendele, kes on võib-olla leinamas, et midagi tegid valesti ja ebaratsionaalselt ja seda just kui sinu juhtimisel asjas. Jumal, näita asju õigest küljest, kus on õnnistused ja kuidas nad esile tulevad. Ja isa, ma palun praegusel hetkel, et anna julgust teha need õiged valikud ja samme sinu juhtimisel meil igal ühel jätkuvalt. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Amen.